بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Даьла хьалха вӀашагӀкхетар. Вай тахан Дала ер халкъ дунен чухь, эрсий меттала аьлча, временно ха яхьа дӀакхийтар вай Дала лаьттан гӀо тӀа. ТӀаккха Дала вай укх лаьттан гӀо тӀа, Дала вай доаккхача хана, вайга Мухьаммад де аьнна дӀакхаьчар вай лаьттан гӀо тӀа. Дика хӀама хьаде аьнна дӀакхаьчар вай. Дала ший Адам пайхамар хьакхоллача хана, Дала ше хьааьннад Адам пайхамар ше кхоллача хана, лаьттан букъ тӀа, из лаьттан букъ нийсса леладергбар вахийта воал со аьнна. Из лаьттан букъ нийсса леладергбар вахийта воал со аьнна, аьннад Дала малейкашка Адам пайхамар ше кхоллача хана. ТӀаккха из ха а яьккха укх дунен чухь, цул тӀехьагӀа вай дерзаргда, къайлагӀдар а, гучахьдар а ховргда волча Даьлага дерзаргда вай. Мел дукха саг ваьхача а, Далла хоастам ба дерг болча. Мел дукха из ваьхача а, мел дукха вай даьхача а, хӀаьта а вай дерза моттиг кхыча я, лаьттан букъ тӀа, укх лаьттан букъ тӀа тӀехьа вай даьхачул тӀехьагӀа, хӀаьта а тӀехьа вай моттиг мичахьа я аьлча, лаьттан кӀалбаккха яр моттиг яц. Далла хоастам ба из кхы йоацаш а, цхьабараш дийна биса, цхьабараш дийна биса, вож бовш боацаш а, Далла хоастам ба, берригаш бовш. Берригаш бовш. Дика лийнар лергва, во лийнар лергва, паччахь вар лергва, паччахь воацар лергва. Пайхамараш байнаб. Цхьаккха дийна вусаргволаш вац укх лаьттан букъ тӀа. Дала йоах Къуръан тӀа: «كل من عليها فان». Цу лаьттан букъ тӀа мел вар дӀаваргволаш ва, йоах Дала Къуръан тӀа. Цу лаьттан букъ тӀа мел вар, «كل من عليها فان», фан хинна, укх лаьттан букъ тӀа мел вар дӀаваргволаш ва, йоах Дала Къуръан тӀа. «ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام». Сий долаш вола Даьла мара юхе вусаргволаш цхьаккха хӀама дац. Дукха бӀаргагу гуций хьалхабаха, Дала Къуръан тӀа хьалхадаьнна умматаш, дий хьалхадаха дола умматаш, чӀоагӀа низ болаш, низам дай болаш, геттара сийла лелайолаш шоашкахьа, фу хиннад цу наха? ХӀай, лаьттах боахк-боахкаций? Берригаш лаьттах боахк-боахкаций? Масала, фу я, паччахьаш, деррига хӀама хул паччахьага, хулаций, деррига хӀама кара хул, масала, Россе паччахьага, деррига хӀама цунга деций, а? А цхьабакъда къоанала ший дегӀ юхатохалургдий цун? Къоанала, къадалла, дегӀ къадалла лулдалча юхатохалургдий цун къоаналца? ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, Далла хоастам ба, из хьанна юхатохалургдоацаш а, из къалургволаш а, къавенначул тӀехьагӀа саг ший дегӀа доаллаш сага кӀезига мара ха яц цун. Ший дегӀа доаллаш сага кӀезига мара ха яц цун. Цудухьа саг эггара хьалха нанас Ӏоваьча хана ше лелалой саг. Лелалуц из, лелалой, чӀоагӀа, маьженаш чӀоагӀа дӀакхаччалца лелалуц из саг. ТӀаккха цул тӀехьагӀа, хӀай, къавенначул тӀехьагӀа фу де, фу хул де, фу деза? Нах лелавеш хул, хулаций? Вай цо чӀоагӀа волаш, цо йоаккхаш йола ха, ший дегӀа доаллаш, ший дегӀа вугаш, цо йоаккхаш йола ха, кӀезига ха мара яц саго. Цудухьа цу кӀезига хана чухь саго, цу кӀезига хана чухь саго фу де деза аьлча, Далла тӀаверзаре, Далла гӀулакх даре, ший цигачара моттиг тоаяре, из да саго хьаде дола дика хӀама. Доал дӀалуш вар Даьла ва. Адама доал дий, паччахь хьавеш вар Даьла ва. Саг сий долаш вар а Даьла ва, АллахӀ ва из. Сага хеталу, сага шийна из, ший гӀулакха, ший дика волаш сага кхаьча санна, бакъ дац из, из Дала цунна сага временно луш дола хӀама мара дац из. ХӀана Дала йоах Къуръан тӀа: «قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير». Ала йоах Дала: «تؤتي الملك من تشاء», хьайна лайначунна доал лу Ӏа, аьнна, Дала йоах Дала. Вай пайхамарга йоах, Ӏалайхи ссалам, Дала йоах Дала, хьайна лайначунна доал луш ва хьо, Даьла. «وتنزع الملك ممن تشاء», хьайна лайначунгара кӀоарга хьадоаккх Ӏа доал. «وتعز من تشاء», хьайна лайнар сий долаш ва Ӏа, «وتذل من تشاء», хьайна лайнар сий доацаш воаккх Ӏа. Дала лакхвенна къематдийнахьа, къематди хьаехача, укх лаьттан букъ тӀа мел дола вай дийца дола халкъ дӀакхелхачул тӀехьагӀа АллахӀ кхайкаргва: «لمن الملك اليوم», тахан малув шо паччахь, аьнна, кхайкаргва Даьла. Тахан паччахь малув шо, дунен чу долаш хӀама къувсаш ма дарий шо, сай-сай хургва яхаш. Тахан малув шо, аьнна, Дала, Даьла кхайкаргва. Цхьанне жоп лургдац тӀаккха. ТӀаккха шозлагӀа АллахӀа аргда: «لمن الملك اليوم», тахан паччахьалкхе хьанна да шо? МалагӀа ва шо паччахь, аьнна, Дала шозлагӀа оаргда. ТӀаккха а жоп луш саг хургвац. КхозлагӀа аргда Дала: «لمن الملك اليوم», тахан паччахь малагӀа ва шо, аьнна, Дала шозлагӀа. кӀеззига хоаттаргда, саго жоп лургдац. ТӀаккха Дала шийна жоп лургда: «لله الواحد القهار». ЦаӀ хинна волаш волча АллахӀа да тахан доал, аьнна, Дала жоп лургда шийна. Цудухьа вай дика лийнари, во лийнари, пӀелг ӀотӀахьекхари, хьалтӀахьекхари, дӀатӀахьекхари, Далла хоастам ба вай массавар лергволаш. Цхьаккха дийна ва саг вац. ВаллахӀи, биллахӀи, цига-м ховргда цига дӀакхаьчача. Харцо лелаяьчунна, харцо йийцачунна, харц хӀама леладаьчунна, дина духьал леладаьчунна, дина ца хинначунна, цига чу метташка цига ховргда. Сага ший дунен чу яьккха йола ха, валлахӀи, биллахӀи, цига-м ховргда цунна. Сов чӀоагӀа хьа тахан вай, масала, да набахта саг лаьцача, ший да дӀавийца аравала гӀерт из, гӀертаций шо? Набахта чу гӀертаций саг ший да дӀавийца аравала гӀерт из? А жожагӀатенах кӀалхарвала мишта гӀертаргвац из, хӀа? Набахта чу Ӏаьдало шийна теха йола 10 шу, 20 шу, из яьккха, масала, ший да дӀавийца, ший лоалахо вийца кӀалхарвала гӀертаций цунах? ХӀай? А да жожагӀатен Даьла Ӏазапах кӀалхарвала мел чӀоагӀа гӀертаргва из. Цудухьа аргда цо: «ХӀай Веза хинна вола Даьла, юха вахийта со дунен чу, дика хургвар со, Ӏамал ергьяр аз, тоалургва со, Веза хинна вола Даьла. Хьаьгниг вац, вийргва со», аьлча, цхьабакъда юха ма воагӀаргвац, бакъда са цу лаьтта. Юха воагӀаргвац из, дика Ӏамал ергьяр хургвац из. Ӏусман ибн МазӀун яхаш хиннав пайхамара асхьаб. Из кашла каш хьадача велхар из, йоах, маж тӀа велха велхаш вар из, йоах, каш. Каш хьадарий да вай, саг дӀаволлача хана, каш хьармадайна, дийца латтадаьд, саг дӀаволла вай, иб хьаварде. Из хьамадинге хьайкӀира маж тӀа велха велхаш вар из, йоах. Хаьттар цунга, йоах, ай, ялсмале хьаьший мича велхий хьо, жожагӀате хьоахайча мича велхий хьо? Из каш хьоахадича хьан велха аьнна аьлча, аьлар цо, йоах, тӀаккха: саг нагахьа санна цига чу из кӀалхарваь вале, нагахьа санна дӀахо дӀахьожа вола никъ хьакхаш хургба цунна, оалар цо. Цига никъ цунна хала хуле, дӀахо дӀахьожа вола никъ хала хургба цунна. Цудухьа велхаш каш хьоахадича аьле, оалар цо. Вай яхаш тайпара валар, къона вари, къаьна вари къоаста ца веш, дика вари, во вари къоаста ца веш, къематди хьадоагӀа долаш да, лергволаш ва, цу къематдийнахьа нийсволхаргйолаш я. Далла хоастам ба, тахан дунен чу харцолаш ма йоагӀий, йоах из, мел харцолаш йоагӀий тахан дунен чу, цхьабакъда цу дийнахьа хьаваха нийсволхаргья. Кхыметтел дунен чу долча хана ши хьайба, фу яр, устагӀа бале, ши устагӀа бале, ши бежан дале, шоайла муӀ эттача Дала уж хьагӀовттаде, из мух юкъ эттача Ӏотийдергда Дала. Дунен чу зулам деш, цо дӀаэтта йолаш йола муӀ Дала, из юкъ Ӏотийдергйолаш Дала, иштта нийсволхаргда цу дийнахьа. ХӀаранеца ший-ший доагӀар, мискъала зарратал дукха лургдац Дала. Цо даь доацаш долча хӀаман тӀа хӀама ӀотӀатеха, цо даь доацаш долча хӀаман, цо даьча хӀамах хӀама ӀотӀатеха, цо даьча хӀаман тӀара хӀама Ӏодаьккха, Даьла зулам деш долаш вац ший лаьшта. Ший доагӀачун, ший доагӀаш долча хьала Дала дӀакхоачашдергда цу дийнахьа. Далла хоастам ба хала дале а, кӀезига харцонах сатехачул тӀехьагӀа вай кӀезига сатохаре, цу харцонах бокъо Дала мукъалехьа хьайоагӀаш долаш вай. Дала нийса долда вай. Дала цу валара кийчдала, цигара моттиг декъала йойла вай. Вай, ма аллара, вай хьоахадеш даьча тайпара вай цхьацца кхалнаьха Ӏоврат дар вай хьоахадаьр. Кхалсага Ӏоврат, из мичахьара да, цунах цхьацца, цун кхалсаго ший дегӀ дӀахьулдеш. Хьажал, вай яхар вай цхьа хьиджаб аьлча цхьа унзара хет вайна. Хьиджаб аьлча цхьа унзара хет вайна. Цхьабакъда вай яхац хьиджаб хьа дӀадоаккхаргда дош. ДегӀ дӀахьулдар кхалсага. Кхалсаг дӀахьулъялар. Из мемесал пайдане да бусалба наха, бусалба наха, кхыча наха из мемесал пайдане да, цунах хьабоалаш бола пайда мел боккха ба. Вай хьоахадар цхьацца цунна инкарло яр, из фарз дац алар, тӀаккха Ӏа яхар, тӀаккха со бусалба саг ва яхар, ламаз деш ва со, марха кхоабаш ва со, закат луш ва со яхар, цу форма духьал ва со. Даьла ловзар пайдане дац, Ӏа луш дола мархи, Ӏа луш дола закати, Ӏа мел дола хӀама пайдане дац хьона духьал ва. Цу духьара, из кхалнаьха дегӀамаш дӀахьулде яхаш хӀама хьа духьал вале, валлахӀи, биллахӀи, Ӏа кхоабаш дола мархи, Ӏа луш дола закати, йича дегӀана, кхоана къематдийнахьа Дала хьогара дӀаэца долаш дац. Даьла аяташ харцдеш хьо хилча Дала дӀаэца безаш дац. ХӀай? Дала йоах Къуръан тӀа: «إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها». Тха аяташца кераста лолда яхаш саг, духьале яхаш саг. ТӀаккха Ӏа яхар со духьале еш вац. Дала Къуръан тӀа дӀахьуле кхалнах яхаш хилча, Ӏа ма хьуле яхаш хилча, духьале еш веций Даьла аят, а? Иштта хулаций из тӀаккха? Дала Къуръан тӀа кхалнахага шоай дегӀамаш дӀахьулде йоах. Ӏа яхар ма хьулде, Ӏа духьал веций Дала яхача. «إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها». Тха аяташца кераста лолда яхаш саг, йоах Дала. «واستكبروا عنها», тха аяташца куралла яь саг. Тха аятех ца ваьша волаш вола саг. Ай, дӀавала дош дацар из-м. Из-м хайра хӀама дацар из-м яхаш, тха аяташца духьале, тха аяташца кераста лолда яь саг. Тха аяташца куралла яь волаш вола саг, йоах Дала Къуръан тӀа: «لا تفتح لهم أبواب السماء». Цу наха Дала сигалара наӀараш хьайийлларгьяц, йоах Дала Къуръан тӀа. Дала цу наха сигалара наӀараш хьайийлларгьяц. «ولا يدخلون الجنة», ялсмале гӀоргбац уж нах, «حتى يلج الجمل في سم الخياط». Инкал мехкарга чуяьлча ялсмале чугӀоттаргбац уж нах. Даьла аяташца кераста лолда, Даьла аяташта куралла лелаяь бола нах, йоах Дала Къуръан тӀа, оаха сигалара наӀараш йилларгьяц цу наха. Инкал мехкарга чуяьлча ялсмале чугӀоргбац уж, йоах Дала. Цу наха кӀалтосса мотт, Ӏадбулаш бола юргӀа жожагӀатен цӀерах хургба царна, Дала. Дала лорадолда вай цунах. ХӀана Дала йоах Къуръан тӀа, Дала ший Къуръан тӀа йоах. Из цхьан метте аьнна дац Дала. Дала Къуръан тӀа белгалдаьха, кхалнаха дегӀамаш дӀахьулде аьнна, Дала вайна из белгалдаьд. Дала йоах Къуръан тӀа: «قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون». Иман диллача маӀача нахага ала, йоах Дала. Иман диллача маӀача нахага ала. Лекха ца дезача шоай бӀаргаш ма лекха, ала царга, йоах Дала Къуръан тӀа. Лекха ца дезача шоай бӀаргаш ма лекха, ала царга. «ويحفظوا فروجهم», шоай Ӏовраташ лораде, ала царга. Харцахьа, харцон тӀа, зинан тӀа, шоай, зинан тӀа шоай Ӏовраташ ма леладе, ала царга, йоах Дала Къуръан тӀа. «ذلك أزكى لهم», из цӀено я хьона царна, из цӀенагӀа да хьона царна. «إن الله خبير بما يصنعون», Даьла оаш хьадеш дола хӀама ховш ва шоана, оаш хьадеш дола хӀаман тӀа шоана бекхам бе болаш ва шоана, йоах лакха волча Дала Къуръан тӀа. Цул тӀехьагӀа йоах Дала: «قل للمؤمنات», иман диллача кхалнахага ала. «يغضضن من أبصارهن», шоай бӀаргаш лораде ала иман диллача кхалнахага. «ويحفظن فروجهن», шоай Ӏовраташ лораде ала царга. «ولا يبدين زينتهن», шоай хозаленаш гуча ма яккха ала цу кхалнахага. «إلا ما ظهر منها», юхье ши кулг мел йоацар, вай дӀа мел дола дегӀ дӀахьулде, йоах. Хьай безам бале, гали кертах дола, хьай безам бар де, цхьабакъда дегӀ дӀахьулде, йоах. ДегӀа маьженаш дита Ӏохургдоацаш из барзкъа, дегӀа маьженаш хьагойташ, дегӀа маьженаш выделять дайташ, дита Ӏохургдоацаш из барзкъа, чухьнахьа чу са чакх ца доагӀаш, бӀаргаш хургдоацаш дегӀа, Дала дегӀ дӀахьулде, йоах. Хьай безам бале хьиджаб ду, хьай безам бар ю, дегӀ дӀахьулде, йоах кхалсага. ДӀахьулде яр йий цун, яппараш ма йий цун, аттараш ма йий. «وليضربن بخمرهن على جيوبهن», шоай кертамаш тӀара ӀодоагӀаш дола косынкаш шоай накхамаш тӀа Ӏотхецалда цар, йоах Дала. Шоай керта тӀара ӀодоагӀаш, корта хьулбе ӀодоагӀаш дола косынка шоай накхамаш тӀа Ӏотхецалда цар, йоах Дала. «ولا يبدين زينتهن», тӀаккха шоай хозаленаш гуча ма йоахийла цар, йоах Дала. Шоай хозаленаш тӀаккха гуча ма йоахийла цар. ДегӀ дӀахьулдолда цар. ТӀаккха Дала Къуръан тӀа из хьайоах, тӀаккха Ӏояхар дий хьона, из фарз дац, из дий хьона ваххабистий форма я, из фу яхар дий хьона, Ӏарбий форма я. ВаллахӀи, биллахӀи, тӀаккха из Ӏарбий форма яц, валлахӀи, биллахӀи, тӀаккха из ваххабистий форма яц, из иман диллача наьха форма я. Духар дий, духар. Кхалсаго ший дегӀ дӀахьулдар, из иман диллача бусалба наьха хӀама да. Из бусалба наьха хӀама да. Вайна мел къам дале, вайна мел къахьа дале, из бусалба наьха хӀама да из. Цудухьа Дала Къуръан тӀа цӀи яьккхай иман диллача кхалнах. «قل للمؤمنات», иман диллача кхалнахага ала, йоах Дала. Иман дилла кхалнах бий, Даьла цаӀ ваь, пайхамар бакъваь болаш бола кхалнах бий, царга ала, йоах Дала Къуръан тӀа. Ӏайшата йоах, Даьла раьза хилва цунна, Бухаре чу дийца хьадис да, Ӏайшата йоах, Дала къахетам болба аьннад цо, эггара хьалха хӀижрат даь пайхамарца Маккара Мадинате дӀабахача кхалнахах Дала къахетам болба аьннад цо, йоах. Из аят ма дессинге хьай, шоаш тӀера косынкаш хоададеш, шоай накхамаш тӀа Ӏотахийца, шоай дегӀамаш дӀахьулдеш, царна Дала къахетам болба аьлар Ӏайшата. Пайхамара сесага цо Дала къахетам болба аьлар, цу кхалнаха шоай дегӀамаш дӀахьулдаьча, цу эггара хьалха пайхамарца хӀижрат даьча кхалнаха Дала къахетам болба аьлар Ӏайшата. Из кхалсаго дегӀ дӀахьулдар, из Даьлеи Даьла Элчанеи мутӀахьа хилар да эггара хьалха. Кхалсаго ший дегӀ дӀакъайладаккхар, из Даьлеи Даьла Элчанеи мутӀахьа хилар да из. Даьлеи пайхамареи мутӀахьа хилар да. ХӀана Дала Къуръан тӀа йоах, Ӏа дӀаала, иман диллача кхалнахага из хьаде ала, йоах Дала. Да из хьадича фу хул цунах, хӀа? Далла мутӀахьа хинна хулаций из? Из цо хьадаьчул тӀехьагӀа Элчанна мутӀахьа хинна хулаций из? Цудухьа эггара хьалхардар фуд аьлча, кхалсаго ший дегӀ дӀакъайладаккхар, из эггара хьалха Даьлеи пайхамареи мутӀахьа хилар да из. ШоллагӀдар фуд аьлча, цо дегӀ дӀахьулдар, из цӀено я цунна. Наьха во бӀарг бий, воча наьха бӀарг. Воча наха зина де дагадохаргдоацаш, воча наха цу кхалсага кадоха безам хургбоацаш, цудухьа цӀено я из, из дегӀ дӀахьулдар. Дала йоах Къуръан тӀа: «يا أيها النبي», ва пайхамар, йоах Дала Къуръан тӀа, «قل لأزواجك», хьай исташка дӀаала, «وبناتك», хьай мехкарашка дӀаала. Вай, хьай исташка дӀаала, хьай мехкарашка дӀаала. «ونساء المؤمنين», бусалба наьха кхалнахага дӀаала. Иман дилла кхалнах бий, царга дӀаала. «يدنين عليهن من جلابيبهن», шоай тӀадувхаш долаш дола, шоай тӀадувха барзкъа, шера долаш дола барзкъанца шоай дегӀамаш дӀахьулде ала царга. «ذلك أدنى أن يعرفن», уж бовзара дика хургба хьона, хӀана уж цӀена кхалнах ба, уж бовзара дика хургба хьона, «فلا يؤذين», воча наха халахетар бергдац хьона царна. Во саг вий, бӀеха саг, зина де дагадеха лелаш вола саг вий, цунах дӀакъайлабаьнна хургба хьона, цунах лорабенна хургба хьона, йоах Дала Къуръан тӀа. Из цхьа цӀено из я, цхьа цӀено я из, хӀана кхалсаг, вай яхача тайпара, хӀана воча хӀамах во хӀама цунна тӀадоагӀаргдоацаш. КхоалагӀдар из, кхалсага цӀена хилар, цӀена хилар да, вешта зинагахьа цӀена хилар да цун из, во хӀамах цӀена ялар да цун, вешта дегӀаца ше цӀено я из кхалсаго ший дегӀ дӀахьулдар. Дала йоах Къуръан тӀа: «وإذا سألتموهن», оаш цу кхалнахагара хӀама дийхе нагахьа санна, متاعا, цхьа хӀама оаш дийхе, «فاسألوهن من وراء حجاب», юкъе пордув йолаш дехалаш царгара. Оаш царгара цхьа хӀама дийхе, юкъе пордув йолаш дехалаш царгара. «ذلكم أطهر», из цӀенагӀа да шоана, оаш иштта хьадой, «لقلوبكم وقلوبهن», шун дегашта цӀенагӀа да шоана, кхалнаьха дегашта цӀенагӀа да шоана. ХӀана из хьона бӀаьзза ца гуш Ӏа дийхе нагахьа санна, хьона уйлаш, харцахьа уйлаш ергьяц Ӏа, во уйлаш ергьяц Ӏа, цудухьа хьа дега цӀено я хьона из, кхалнаьха дега цӀено я хьона из. А вай мишта да аьлча, наьхаца дӀа а вахе, наьха сийсаз гуш Ӏа а хай, марча валлалца сабар дергда аз, хӀама дергдац. ХӀана кӀалхара ер ялар де, мархӀаш йиш йолаш. Марча валлалца сабар хӀама дергда, вагӀа, бусо укхаза. Дала Къуръан тӀа: «وإذا سألتموهن», оаш царгара дийхе, «فاسألوهن من وراء حجاب», оаш царгара даха-даха царгара цхьа хӀама дийхаш хуле, букъ тӀехьашкара дехалаш, юкъе шоана царна юкъе пордув йолаш дехалаш, йоах Дала Къуръан тӀа. Наьхаца ваха, хургда баьккхе дера, марча валлалца сабар дергда аз, яхаш ма вала йоах. Из дӀахьулъялар Далла юкъе, Далла цу кхалсага юкъе, Далла сага юкъе йолаш йола пордув я из, кхалсаг гуш дел дӀахьулдар. Даьла Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: «أيما امرأة», моллагӀа йолаш йола кхалсаг, «نزعت ثيابها في غير بيتها», ший цӀа доацаш кхыча наьха цӀагӀа, ший барзкъа Ӏодаьккха йолаш йола, ший дегӀ гуш даьккха йолаш йола кхалсаг, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام, «خرق الله عز وجل عنها ستره», Дала цунна цу кхалсага юкъе йолаш йола пордув из йоаттадаь хоаддаьд йоах дика юхьнаьлар пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Кхалсаго ший дегӀ дӀахьулдар из Даьлах кхерара белгало я. Даьлах кхерара белгало я из, кхалсаго ший дегӀ дӀахьулдар. Дала йоах Къуръан тӀа: «يا بني آدم», ва Адама дезалхой, «قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم», аз шоана барзкъа доссадаьд шоана, йоах Дала. «يواري سوآتكم», шун Ӏовраташ дӀакъайладоахаш долаш барзкъа доссадаьд оаха, йоах Дала. «وريشا ولباس التقوى», иман, Даьлах кхераш долаш дола барзкъа, Даьлах кхераш долаш дола барзкъа, «ذلك خير», из дикагӀа да хьона, йоах Дала. Аз шоана шун дегӀамаш дӀахьулде барзкъаш доссадаьд шоана, Даьлах кхераш долаш дола барзкъа, иман долаш дола барзкъа, из дикагӀа да шоана, йоах Дала Къуръан тӀа. Кхалсаго ший дегӀ дӀахьулдар из иманах цхьа дакъа да. Кхалсаго ший дегӀ дӀахьулдар из иманах цхьа дакъа да. Даьла Элчан сесаг йолча, «ولما دخل نسوة من بني تميم على عائشة», Ӏаишат йолча, Бани Тамим яхача тайпанах кхалнах дӀачубахар йоах Ӏаиша йолча, пайхамара сесаг йолча. «وعليهن ثياب رقاق», шах ца доагӀаш дутӀа барзкъаш тӀадувхаш бар уж йоах. «قالت إن كنتن مؤمنات», шоаш иман дилла дале, аьлар цо, цун сесаго, пайхамара сесаго аьлар, шоаш иман дилла дале, «فليس هذا بلباس المؤمنات», ер иман диллача кхалнаьха дувхар дац, аьлар цо. Нагахьа санна шо иман дилла дале, чакх ца доагӀаш шоаш тӀадувхаш йола барзкъаш дий, уж бусалба наьха, иман диллача кхалнаьха дувхар дац, аьлар цо. «وإن كنتن غير مؤمنات», шоаш иман дилла деце нагахьа санна, «فتمتعن به», цунца пайда эцалаш, аьлар цо. Шоаш иман дилла деце нагахьа санна, цунца пайда эцалаш, цхьабакъда иман дилла бола кхалнах бий царна дувхар дола, тӀадувхар дола дувхар дац шоана тӀадувхар, аьлар Ӏаишата. Цудухьа из иман да, гой хьона, шоаш иман дилла дале. Цудухьа кхалсаго ший дегӀ дӀахьулдар из иман да. Кхалсаго ший дегӀ дӀахьулдар из حياء, эхь хетар да. Эхь хетар да. قال صلى الله عليه وسلم, пайхамара йоах: «الحياء من الإيمان». Эхь хетар иманах да, аьннад цо. Эхь хетар сага иманах да. «والإيمان في الجنة», иман ялсмале долаш да, аьлар цо. Иман деце сага, эхь хетар хургдац. Эхь хетар цун деце, иман дац цун. ХӀама шаккхе вӀашагӀтара долаш дола хӀама да из. «والإيمان في الجنة», из иман ялсмале долаш да, аьлар пайхамара. «الحياء خير كله», эхь хетар, аьлар пайхамара, деррига дика хӀама да хьона эхь хетар, аьлар Элчано, عليه الصلاة والسلام. Цхьан дийнахьа пайхамара заман чухь цхьа саг валар йоах, цхьа сага етташ, ший бера етташ валар из йоах. Ай, фу да валар хьо цунах, аьлар цо, йоах, эхь хеташ ва ер, цудухьа ма эхь ма хета, етташ валар цо. Ай, валар эхь хета деза, хьай беза бара деза. Цудухьа эхь хета, Даьла Элчано аьлар, вот из аьлар Даьла Элчано, эхь хетар иманах цхьа дакъа да, аьлар цо. Хьажал, цо тамашийна хӀама да хьа, эхь хетар яхар яхаций? Эхь хетар, масала, хьажал. Масала, шортига йиш йохе, дӀаводар, ваха гора декъе дани. Эхь хет хьона, хетац. А кхалсаг настараш йода йохар, настараш бӀаргаш йода, шо тӀаккха эхь мича хет, а? ЧӀоагӀа хӀама да из, дийца, валлахӀи, аз ма чӀоагӀа тамашийна уйла йича, Ӏохайна вагӀа, я дикка уйла йича тӀехьа. Хьажал вай тахан, маӀа саг вай, маӀа саг вий, маӀа саг. Из, масала, шортига йиш йохаш, настараш бӀаргаш, из водаш хилча, эхь да из, хоза да из. ХӀай? Ай, кхалсаг мини-юбка йийха йода, нормально ма дий тӀа. ХӀа? А доккха хӀама дайца, хӀай? ТӀаккха хьажал мишта да. Эхь хетар да хьона. Кхалсаго ший дегӀ да. Значит, из цо дегӀ дӀахьулдеш еце, эхь хеташ яц аьлар из. Эхь хеташ еце, иман дац цунца. Масала, хьажал, хӀанз масала, кашамаш тӀа тилла со лелаш хилча мишта хургда гора декъе дани. Масала, яхар, дукха кашамаш тӀа тилла со лелаш хилча мишта хургда, а? Эхь да, эхь дац, хьаал со каш. Эхь да деций? А кхалсаг, еррига мо де бӀаргаш доккхаш долаш, еррига дегӀа ах дегӀ долаш, дегӀа лелаш хилча, а эхь деций из? Цудухьа из эхь хетар, эхь хетар да кхалсаго ший дегӀ дӀахьулдар. ХӀана из дегӀ дӀахьулдеш йоацачул кхалсага эхь доацачул кхалсага из. ВаллахӀи, кхы цунна цӀи яц, деций. ДегӀ гучадаккхар, из дегӀамаш кхалсаго ший дегӀ гучадаккхар معصية لله ولرسوله. Даьла, Даьла Элчана Ӏаса хилар да из. Даьла Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: «كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى». Са деррига уммат ялсмале гӀоргда, аьлар Даьла Элчано, юхакхийтта, юхаваьнна мел воацар, аьлар пайхамаро. Са деррига уммат ялсмале гӀоргда, юхакхийтта мел воацар. وقيل من يأبى يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, мала юхавоаргва, ялсмале ца водаш мала айб ва, аьнна, хаьттар пайхамарга. Пайхамаро фу аьлар: «من أطاعني دخل الجنة», сона мутӀахьа хиннар вий, ялсмале гӀоргва шоана, аьлар пайхамаро. «ومن عصاني», сона Ӏаса хиннар вий, «فقد أبى», из юхаваьнна ва шоана, ялсмале чу. «من أطاعني», сона мутӀахьа хиннар, из ялсмале гӀоргва, аьлар Даьла Элчано. «ومن عصاني», сона Ӏаса хиннар вий, «فقد أبى», из юхакхийтта ва хьона, аьлар Элчано. Кхалсаго ший дегӀ гучадаккхар Даьла наӀалт да дац цунна. Даьла къахетамах гаьна ялар да дац цунна. ХӀана Элчано фу йоах, عليه الصلاة والسلام, Даьла Элчано аьннад: «ТӀехьарча замана са уммата болаш кхалнах боагӀаргба шоана, тӀадувхаш а тӀадоацаш болаш хургба уж», аьлар Даьла Элчано. ТӀадувхашка хьай тӀадоацаш хургба уж. Аз вай бӀаргаш даккхас, кхы дувца ца дезаш. ТӀадувхаш а тӀадоацаш, фу аьлар, ах дегӀамаш гучадаьха дале а, е дӀатӀахьежача чура барзкъа бӀаргаш, чура дегӀ бӀаргагуш дале а, е, масала, тӀатаӀа дегӀа маьженаш хьагойташ дале а, иштта болаш са уммата болаш бола кхалнах боагӀаргба, аьлар Даьла Элчано. НаӀалт АллахӀа, наӀалт аьнна бушан дада яхар. Кхалсаго ший дегӀ гучадаккхар من صفات أهل النار, жожагӀате гӀоргболаш болча наьха куцех куц да, кхалсаго ший дегӀ гучадаккхар, жожагӀате гӀоргйолаш куцех куц да из цунна. روى مسلم, имам Муслима дийца хьадис да, في صحيحه, ший сахьихь долча жайнагахь. عن أبي هريرة, Абу ХӀурайрата дийцад, أن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар йоах Элчано: «صنفان من أهل النار لم أرهما», ши дакъа да шоана жожагӀате гӀоргдолаш, сона кхы а бӀаргабайна бац, аьлар Даьла Элчано. Ши дакъа да шоана жожагӀате гӀоргдолаш, цхьабакъда сона кхы а бӀаргабайна бац, аьлар пайхамаро. Цхьа дакъа малагӀа да аьлча: «قوم معهم سياط كأذناب البقر يضربون بها الناس». Наха зулам деш, да, етта цӀог мо бе йоаккхаш гӀажамаш йолаш, наха зулам деш, наха гӀийла лехьаш, гӀажамаш йиттараш ба шоана, аьлар Даьла Элчано. «ونساء كاسيات عاريات», тӀадувхашка хьай тӀадувхар доацаш хинна бола кхалнах ба шоана, аьлар Даьла Элчано. «مميلات مائلات», дегӀамаш сеттадеш, цар сеттадеш долча дегӀамашца маӀача бӀаргаш шоайга дӀахьежадеш бола кхалнах ба шоана, аьлар Даьла Элчано. «رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة», инкала тӀабагӀа бола гуз санна корташ тӀадегӀ ба шоана, аьлар Даьла Элчано. «لا يدخلن الجنة», ялсмале гӀоргбац шоана кхалнах, аьлар Даьла Элчано. «ولا يجدن ريحها», цу ялсмалера хьачукхетаргьяц шоана цу кхалнаха, аьлар цо. «وإن ريحها ليوجد من مسيرة كذا وكذا», ялсмалера хьажа гаьна болаш бола наькъа миссел хьакхеташ ма йий, аьлар пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Кхалсаго ший дегӀ гучадаккхар из نفاق, из лицемерство я. Нифакъ, мунафикъ хилар да из. Вай хьалха аьнна, вай хьалха аьлар, вай алцари, масала, хьай цӀа йодача хана фу ду цо? ДегӀ дӀахьулде, геттара чӀоагӀа йо, Даьлах кхераш саг хиле. ХӀа? ЦӀа ма кхаьчаргья-хьий? ХӀа? Мангал уллув, ци косынки, юхадеана, гучаяха ворважи, гучаяха маьженаш, валлахӀи, цу шийна эхь ца хетар дерригӀ аз. Хьай цӀа йодача хана Даьла дуӀа деш, везан Даьла, ялсмале хилда со, везан вола Даьла, боккха бола бе сона, яхаш, дуӀа аш де, Ӏарафате кхайка-кхайка, юха цӀа ма енга-хьий, хӀа? Юха ший хьалха болаш болча Даьла хьалхашка. Ха цхьаболчар йоах, фу я, да сеза гуди юха дагад са йоах, хьай цӀа йига тӀаювхийта воал со цига. Хьай цӀа йига, хьай цӀа йига лайфа хургда да. ХӀай, ялсмале жожагӀате йодаш наьха куц санна тӀа нагат. Хьаволчо иштта оал. ТӀаккха Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «وشر نسائكم», шун эггара мугӀа бола кхалнах малагӀа ба, аьннад пайхамаро? «المتبرجات المتخيلات». Шун дегӀамаш гучадоахаш бола кхалнах ба шоана, аьлар пайхамаро. «وهن المنافقات», мунафикъ кхалнах ба шоана, аьлар Даьла Элчано. «لا يدخلن الجنة، لا يدخل الجنة منهن». Царех цаӀ ялсмале гӀоргьяц шоана, аьлар Даьла Элчано. «إلا مثل الغراب الأعصم». ТӀа, къайгаш тӀехьара дакъа да из, цӀе зог йолаш, цӀе когаш болаш. ХӀана эггара кӀезига дакъа да из, чӀоагӀа цу алхаза эггара кӀезига дола дакъа да из. Из дакъа кӀезига хилар мара ялсмале гӀоргбац шоана, аьлар Даьла Элчано. Из цу алхазарашта тӀехьа из дакъа хиларах тара ялсмале бахар хургдац шоана цар, аьлар Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Кхалсаго ший дегӀ гучадаккхар تهتك وفضيحة, из сийзаялар да из, сийзаялар да из. Ший сий доадар да цо из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «أيما امرأة», моллагӀа йолаш йола кхалсаг, وضعت ثيابها في غير بيت زوجها, ший мар цӀагӀа доацаш, кхыча наьха, ший дегӀ гучадаьккхача кхалсаго, فقد هتكت ستر ما بينها وبين الله. Даьла шийна юкъе долаш дола дӀахьулъялар дий, из дохадаь, цун хьурмат доадаь сага шоана из аьнна доацаш. Кхалсаго ший дегӀ гучадаккхар из ирча хӀама да, бӀеха хӀама да из. فإن المرأة عورة, кхалсага Ӏоврат да. وكشف العورة فاحشة, Ӏоврат гучадаккхар ирча хӀама да. Ирча хӀама дий Ӏоврат гучадаккхар, а? Вай тхьовра яхаш дайпара, масала, кашаматаш дийла хилар, маӀа сага из мегаш дале, бусалба динагахьа, хӀана, хӀаьта ирча да-кх из, дийций вайна юкъе. А кхалсаго ший Ӏоврат гучадаьккха хилар, масала, Ӏа хьай вахар Ӏоврат гучадаьккхача мишта хургда? Наха юкъе мишта хургда, Ӏа хьай вахар Ӏоврат гучадаьккхача? Ирча хургдий? Из мо ирча да кхалсаго ший дегӀ гучадаккхар. ХӀана, Ӏоврат да из кхалсага, дегӀа деррига Ӏоврат да. Юхьий ши кулг дӀа мел иккхар. ТӀаккха قال الله تعالى, лакха волча Дала йоах Къуръан тӀа: وإذا فعلوا فاحشة, наха шоаш во хӀама хьадаре, фу оалар цар? قالوا وجدنا عليها آباءنا, тха даьша леладеш бӀаргадайнадар тхона, оалар цар. Шоаш во хӀама хьадаре, тха даьша леладеш дар ер, аьнна. والله أمرنا بها, Дала йоах тхога ер, аьнна, оалар цар. قل إن الله لا يأمر بالفحشاء, Дала царга йоах Дала, Даьла бӀеха хӀамашца амар деш вац шоана Даьла. Даьла во хӀамаш хьаде яхаш амар деш вац шоана, аьле, Дала царга йоах Дала Къуръан тӀа. الشيطان هو الذي يأمر بهذه الفاحشة, цу кхалсага из дегӀ гучадаккха амар деш вар малав? Малав? ШайтӀа да из. ШайтӀа амар да, шайтӀа амара мутӀахьа хулаш я из. Дала йоах Къуръан тӀа: الشيطان يعدكم الفقر, шайтӀано шоана къе хургда шо яхаш, къера ехк шоана, йоах шоана шайтӀано. ويأمركم بالفحشاء, шайтӀано шоана воча хӀаманца амар ду шоана. Кхалсаго ший дегӀ гучадаккхар из سنة إبليسية, шайтӀа никъ ба из. ШайтӀа наькъа тӀехьаяьнна саг я из, шайтӀа наькъа тӀехьаяьнна саг я из. ХӀана аьлча, إن قصة آدم عليه السلام مع إبليس, да Адам пайхамар ялсмалера аравоаккхаш шайтӀано фу даьд, а? Дала аьннад цунга, Адам пайхамарга: «Хьажал, ва Адам, хьо а, хьа сесаг а укх ялсмале даха шоашта, даа а даа шоашта, мала а мала шоашта, шоашта лайнар хьаде укх ялсмале чу, цхьабакъда белгала долаш дола хенаш дий, царна юхе ма гӀо», аьнна. Белгала долаш дола хенаш дий, хенаш яхар гаьнаш я уж. Царна юхе ма гӀо, аьнна. ТӀаккха шайтӀано фу даьд? ШайтӀано аьннад хьатӀадена Адам пайхамарга: «Даьла, Дала хьона фу тайна даьд хьона из? Из хьога цу хенах ма да, аьнна, цу хенах Ӏа дуӀа ма даим вусаргвац хьо, аьнна, ялсмале чу. Даим нах мара вусаргвац хьо, аьнна, ялсмале чу». ТӀаккха Адамо фу дир тӀаккха? ДӀахайна диар цо, йоах. Диар цо, тӀехьа фу хилар цун? А? Ялсмале чура араваьккхар, Ӏовраташ гучадаьннад цун. ТӀаккха шайтӀа никъ бийций сай, цу кхалсаго ший дегӀ гучадаккхар, ший Ӏоврат гучадаккхар, Адам пайхамара, цун сесага дола Ӏоврат гучадаккхарах тарра, из тахан Ӏоврат хьо гучадаккха яхар шайтӀа дац. ХӀана цу хана денз царна, Адам пайхамар хьаденна царна, вайга бӀеха хӀамаш хьадайтар, вайга во мел дола хӀама хьадайтар амар деш ма мичад из шайтӀа. Дала Къуръан тӀа йоах: «يا بني آدم, ва Адам дезалхой, йоах вайга Дала, لا يفتننكم الشيطان, шайтӀано Ӏеха ма долда шо». А? Цу хана Адам пайхамар шайтӀано Ӏехаварах тарра тул ма долда шо шайтӀано, йоах Дала Къуръан тӀа. «كما أخرج أبويكم من الجنة», шун даи нанеи ялсмалера арадаьккхача цо Ӏехадарах тарра Ӏеха ма долда шо, йоах Дала Къуръан тӀа. «ينزع عنهما لباسهما», фу дора цо? Царна тӀера барзкъаш Ӏоделлар царна тӀера. «ليريهما سوآتهما», царна шоай Ӏовраташ бӀаргагургдолаш. Из диачул тӀехьагӀа цу шайтӀано дийзар фуд? Цар дегӀамаш гучадалари, цар Ӏовраташ гучадалари. Кхалсаго ший дегӀ гучадаккхар طريقة يهودية, жугтий дегӀ ба. Жугтий фитна да кхалнаха шоай дегӀамаш гучадаккхар. Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «إن الدنيا خضرة حلوة», дуне хоза я шоана, чам болаш хӀама да шоана, временно долаш дола дуне да, йоах Элчано. «وإن الله عز وجل مستخلفكم فيها لينظر كيف تعملون». Дала цу дунен чу даьккхийтад шо, оаш Далла Ӏамал мишта ю хьажа. Шо дикагӀвар малув хьажа даьккхийтад шо. «فاتقوا الدنيا», дуненах кхералелаш, аьлар Даьла Элчано, «واتقوا النساء», кхалнахах кхералелаш, аьлар. Кхалнах фитна дий, цунах кхералелаш, аьлар Даьла Элчано. «فإن أول فتنة بني إسرائيل», жугташта эггара хьалха хинна долаш дола фитнат, «كانت في النساء», кхалнахах дар шоана, аьлар цо. Цу хана хьаденна царна кхалнах из фитнат, из дегӀ гучадаккхар, из жугтий фитнат, фитнат да из. ТӀаккха вай мазхӀабах болаш болча Ӏаламнаха, вай тхьовра яхаш тайпара, из мел долаш дола пайда, зе да кхалсаго ший дегӀ гучадаккхарах. Цхьабакъда Ӏаламнаха, тӀаккха вай мазхӀабах болаш болча Ӏаламнаха, хьал Ӏобаха боккхий Ӏаламнах бий, цар фу яхар цунах? يرى فقهاء الشافعية, имам ШафиӀий мазхӀабах болаш болча Ӏаламнаха йоах: «إن المرأة لا يجوز لها كشف وجهها». Даже юхь кхы меттел гучаяккха мегаргдац аьнна вай мазхӀабах болаш болча Ӏаламнаха, дукха болаш болча Ӏаламнаха. «أمام الرجال الأجانب», хийра болаш болча маӀача наха кхалсаго ший юхь гучаяккха мегаргдац аьнна. سواء خشيت الفتنة أم لا, фитнатах из кхераш яле, кхераш еце, хийраш маӀача наха юхе юхь гуча йиш яц. ЧӀоагӀа хӀама деций, хьа вай, хӀа? Юхь меттале, дегӀах фу дакъа ма мичад вай кхалнах дӀахьулдаьр дий? Берригаш аргдац аз. Цхьабакъда цу кхалнах, вай кхалнах дӀахьулдаьр дий, ма цхьа часть ма мичай цу дегӀах дӀахьулъяь. А вай имам ШафиӀий мазхӀаба болча Ӏаламнаха йоах: لا يجوز لها, мегаргдац цунна, йоах. كشف وجهها, юхь гучаяха мегаргьяц цунна. Вай юхь гучаяха мегаргья ма яц? Юхь гучаяха мегаргьяц, аьлар вай мазхӀаба боккхий Ӏаламнаха. Юхь укх меттала гучаяха мегаргьяц цунна. Хийрача маӀача наха юхь гучаяха мегаргьяц. سواء خشيت الفتنة أم لا, нагахьа санна фитнатах кхераш яле а, еце а. ХӀана, لأن الكشف, хӀана из цо ший юхь гучаяьккхаро, مظنة الفتنة, фитнат тӀадала кхерам ба цо. ХӀана, во хӀама, зина тӀадала кхерам ба цо, йоах. قال إمام الحرمين, имам аль-Хьарамайни яхаш хинна вай мазхӀаба воккха Ӏалам саг хинна саг ва из. اتفق المسلمون, бусалба нах барт баьб, йоах цо, على منع النساء من الخروج سافرات الوجوه. Шоай йоӀараш гучаяьха болаш кхалнах арабовла мегаш ца хилара масса болча бусалба наьха барт тайнаб, йоах, вай Ӏамалийкар. لأن النظر, хӀана из бӀарахьажаро, مظنة الفتنة, фитнат тӀадахьаш йола моттиг я из. وهو محرك للشهوة, дегӀа безам тохабалийташ дола хӀама да из. ونقل ابن حجر عن الزيادي, Ибн Хьаджар ХӀайтами яхаш хинна вай мазхӀаба воккха Ӏалам саг хинна саг ва из, цо йоах, Заяди яхача Ӏалам сага дийцар цо, وأقره عليه, цо яхар нийса да аьлар цо. إن عورة المرأة, кхалсага Ӏоврат, аьлар цо, أمام الأجنبي, хийра маӀа сага юхе, جميع بدنها, деррига дегӀ да цун, аьлар цо. جميع بدنها, деррига дегӀ Ӏоврат да цун, аьлар цо. حتى الوجه والكفين على المعتمد, юхь ши кулг кхаметар Ӏоврат да цун, аьлар цо. قال الغزالي, имам ГӀазалечо аьннад, имам ГӀазали, чӀоагӀа вовзаш ва-кх вай, веций, геттара воккха тӀарикъата ахӀло хинна ва имам ГӀазали. Массанахьа вувцаш ва-кх вай, веций, имам ГӀазалечо фу йоах хьажал вай: لم يزل الرجال على مر الزمان, маӀа нах дӀабаьнна бац хьона, йоах, мел дукха зама яр аьнна, مكشوف الوجوه, йоӀараш гучайолаш. ХӀана, вай ховш да маӀа сага юхь гучаяьккха лелар ва. والنساء منتقبات, кхалнаха йоӀараш дӀахьулъяь болаш. Иштта йоах имам ГӀазалечо. Кхалнаха, маӀа наха йоӀараш гучаяьха ба йоах, кхалнаха йоӀараш дӀахьулъяь ба йоах. ХӀаьта дӀайоде, пайхамара хьадисаш Ӏохьоахадаьд вай, из дувхар фарз хилар, кхалсаго ший дӀадахьар фарз хилар, из зина тӀа долаш бахьанех цхьа бахьан хилар, из фитнат долга, из харцахьа долга, кхалнаха шоай дегӀамаш дӀахьулдир из фарз долга. Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لا تسأل عنهم, кхо саг ма хетталахь сога, аьннад Даьла Элчано. Хьо къематдийнахьа цу наха хургдолаш долча Ӏазапах кхо саг сога ма хетта, аьннад Даьла Элчано. رجل فارق الجماعة, тоабанах къаьста вола къонах, وعصى إمامه, ший имама Ӏаса хинна къонах. Ма хетта сога, аьннад Даьла Элчано. ومات عاصيا, имама Ӏаса волаш венна вола саг сога ма хетта, аьннад Даьла Элчано, кхоана къематдийнахьа цунна хургдолаш дола белха тӀа. Ӏа яхе, а, мишта да из? Имам ва яхаш ма вий ер? Ва, хьога хатта со оттаваь вац. Хьога хатта оттаваь вац, цудухьа вай имам яхаш ма вий ер? Хьога хатта оттаваь вац. А хьо фу? Вешта наха гӀулакх ма дац, имам хержа, муфти хержа. Из харжа везар Ӏалам нах ба вай. ХӀа? А вайна мер турк хьамат хир вӀаштӀехьа мишта доал вай? А Даьла вовзар вӀаштӀехьа доалац, а имам мишта оттар ва? ХӀана, хьона товш вар вий, хьона лаьрхӀар, хьона мегаш болаш хиннар, хьа бандра тӀехьа лелабар оттаваь вац, хӀа, тӀаккха дий хьона хьо Ӏаса имам. Хьал мишта гӀулакх? Хьога хетта дезаш дац имам оттавеш. Хьо мичара хетта имам оттавеш? وأمة أو عبد, е лай ва хьона, е лай я хьона, аьлар цо. أبق فمات, ший аьлар веда вен, венна вола лай ва хьона, цунах ма хетталахь, аьлар Даьла Элчано. وامرأة غاب عنها زوجها, мар араваьнначул тӀехьагӀа, ший мар араваьнначул тӀехьагӀа, قد كفاها مؤنة الدنيا, шийна цун мел эшаш хӀама дӀа а, мар араваьнначул тӀехьагӀа, فتبرجت بعده, فتبرجت بعد, цул тӀехьагӀа ший дегӀ гучадаьккха кхалсаг сога ма хетталахь, аьлар Даьла Элчано, кхоана къематдийнахьа царна хургдолаш дола Ӏазап сога ма хетта, аьлар Элчано, عليه الصلاة والسلام. Дала лорадолда царна. ӀабдуллахӀ ибн Ӏамр ибн ал-Ӏас яхаш пайхамара асхьаб хиннав, цо йоах: جاءت أميمة بنت رقيقة яхаш йола кхалсаг йир йоах Элча волча, إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар волча йир из йоах. تبايعه, цунца чӀоагӀо еш, على الإسلام, бусалба дина тӀа чӀоагӀо еш, пайхамар волча из кхалсаг йир йоах. فقال, пайхамара аьлар цунга йоах тӀаккха: أبايعك على ألا تشركي بالله شيئا, аз чӀоагӀо ю хьоца, аьлар Даьла Элчано, Даьлаца новкъост ма тохалахь, аьлар пайхамара. ولا تسرقي, хӀамаш ма лечкъалахь, аьлар пайхамара. ولا تزني, зина ма делахь, аьлар Даьла Элчано. ولا تقتلي ولدك, хьай бер ма делахь, аьлар Даьла Элчано. ولا تنوحي, дӀа саг венначул тӀехьагӀа кертара мосаш йоахаш, хьона хьалхара ваха саг вар яхаш, цӀогӀа хеташ ма елахь, аьлар Даьла Элчано. ولا تبرجي تبرج الجاهلية الأولى, кераста йолча хана Ӏайха гучадаьха долаш дола хьай дегӀа маьженаш гуча ма яхалахь, аьлар Даьла Элчано. Кераста йолча хана, Ӏайха гучадаьккха долаш дола хьай дегӀ гучадоахе ма хилалахь, аьлар Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Даьла Элчано йоах: «سيكون في آخر أمتي», са уммата тӀехьарча хана чухь, «نساء», кхалнах хургба, аьлар Даьла Элчано, «كاسيات عاريات», тӀадувхаш болаш, тӀадоацаш болаш. «على رؤوسهن كأسنمة البخت», цар кортамаш инкала тӀабаха дола гӀулакх тара тоадаь хургба, аьлар Даьла Элчано. «العنوهن», наӀалт алалаш царна, аьлар Даьла Элчано. «فإنهن ملعونات», Дала ший наӀалт тӀа муш хиннаш кхалнах, аьлар Элчано. Даьла Элчано йоах: «صنفان من أهل النار», жожагӀате болаш болча нахах ши дакъа да, аьннад Даьла Элчано. «لم أرهما», со кхы а бӀаргабайна бац, аьлар цо. «قوم معهم سياط كأذناب البقر يضربون بها الناس». ДӀа вай ювцача тайпара, бежаний цӀогах тарра, бе йоахкаш Ӏочумаш йолаш, зулам деш наха Ӏочумаш етташ нах хургба шоана, аьлар Даьла Элчано. «ونساء كاسيات عاريات», тӀадувхаш е тӀадоацаш болаш бола, дегӀамаш дерзам болаш кхалнах боагӀаргба, аьлар Даьла Элчано. Сона бӀаргабайна бац, аьлар Даьла Элчано. ЖожагӀате болаш ба, аьлар Даьла Элчано, шаккхе а. «مميلات مائلات», шоай дегӀамаш сеттарца маӀаш тӀехьа бӀаргаш шоайга тӀахьежаш ба, аьлар Даьла Элчано. «رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة لا يدخلن الجنة», ялсмале гӀоргбац уж, аьлар Даьла Элчано. «ولا يجدن ريحها», цу ялсмален хьачукхетаргьяц царна кхыметтел, аьлар Даьла Элчано. «وإن ريحها ليوجد من مسيرة كذا وكذا», цу ялсмален хьаж масех шера бахьал мел масал хьакхеташ, аьлар Элчано, صلى الله عليه وسلم. Кхалсаго татуаж яхаш хӀамаш я. Татуаж яхаш хӀамаш я. Уж вайцига геттара салон красоты хьайийлла, цунах дий хьона напагӀа дувш нах ба, цунах напагӀа хьарам да, цунах хьаийца долаш дола напагӀа. Элчано, صلى الله عليه وسلم, пайхамаро йоах: «لعن الله الواشمات والمستوشمات». Из татуаж шийна хьаяьчун, из хьаяйтачун Даьла наӀалт я, аьннад Даьла Элчано. «والنامصات والمتنمصات». БӀарг цӀензамаш дӀадехийтача кхалсага Даьла наӀалт я, из хьадоахаш ялачун Даьла наӀалт я, йоах Даьла Элчано. «المغيرات خلق الله», Дала шийна денна долаш дола кхоллар дий, из кхувчачун Даьла наӀалт я, аьннад Даьла Элчано. «فبلغ ذلك امرأة من بني أسد», Бани Асад яхача тайпанах цхьан кхалсага дӀахазар, йоах, из. ӀабдуллахӀ яхаш пайхамара асхьаб ва из, къамаьл деш дӀахазар цунна, йоах, тӀаккха. «يقال لها أم يعقوب». «وكانت تقرأ القرآن», Къуръан дешаш яр из, йоах, Къуръан дешаш яр из. «فأتته فقالت: ما حديث بلغني عنك؟» Ай, хьогара цхьа къамаьл ма хезадий сона, иштта Дала наӀалт йоах яхаш. Иштта татуаж хьаяьчунна, иштта хьаяйтачунна, бӀарг цӀензамаш дӀадаьхачунна, дӀадаьхийтачунна Даьла наӀалт яхаш. Иштта Дала наӀалт я аьнна яхаш ма хезадий сона, аьнна, аьлар цо. «أنك لعنت الواشمات والمستوشمات والمتنمصات». فقال عبد الله: ما لي لا ألعن من لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم. НаӀалт мишта алац аз, аьлар цо. Даьла Элчано наӀалт яьннача наха наӀалт хӀана алац аз, аьлар цо. «وهو في كتاب الله», Къуръан тӀа долаш ма дий из, аьлар цо. فقالت المرأة, цу кхалсаго аьлар: «لقد قرأت ما بين لوحي المصحف فما وجدته». Ай, Къуръан хьалхашка тӀехьашка кхаччалца дийша ма дийшад аз из, Ӏодувцаш дола хӀама корамадагӀац сона, аьлар цо. فقال: لئن كنت قرأتيه لقد وجدتيه. Ӏа дийша даларе, корадоагӀаргдар хьона, аьлар цо. قال الله عز وجل, лакха волча Дала йоах: «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». Аз пайхамар вайтав шоана, цу пайхамара хьадена долаш дола хӀама, цу пайхамара яхар делаш, цу пайхамара шоана ма де аьнна долаш дола хӀама юхакхеталаш. Из кхоачам беций хьона, аьнна, аьлар цо тӀаккха. ТӀаккха: «فإني أرى شيئا من هذا على امرأتك», вай яхаш да, вай аьларий, хьабар хьашара фу да вайна яхачо санна, аьлар ва, йоах, тӀаккха. Ай, хьа сесага ма дий из хӀама, аьлар цо. Хьа сесаг ма йий из, болх баь, бат тоаяь ма йий хьа сесаг, аьлар цо. قال: اذهبي فانظري, дӀаяхе хьажал, аьлар цо тӀаккха. ДӀаяхе хьажал. قال: فدخلت على امرأة عبد الله، فدخلت على امرأة عبد الله, цун сесаго дӀачухар из, فلم تر شيئا, хӀама бӀаргадайнадар цунна, йоах, цун юрта. Цу хӀамах хӀама дӀадаьхкадар цо. فجاءت إليه فقالت: ما رأيت شيئا, юха хьаена, аьлар цо, йоах, де хӀама дац, хьа сесага юрта хӀама дац, аьлар цо. فقال: أما لو كان ذلك لم نجامعها. Дув биир цо, йоах, нагахьа санна из хӀама цун дегӀа даларе, цунца вахаргвоацар ше, аьлар цо. Из хӀама дӀахо из леладеш даларе, ер хӀама ер долашка хьай, Даьла Элчано ер хьаяьнна долашка из леладеш даларе, цунца вахаргвоацар ше, аьлар цо. Цунца Ӏовижа хьалотаргвоацар ше, аьлар цо. Цудухьа из хӀамаш чӀоагӀа харц хӀамаш да, ирча хӀамаш да, бӀеха хӀамаш да. ТӀаккха вай дукха хьехадаьд бакъдар аьлча, цхьа кино да вайцига даьккха, «История одного класса» яхаш. Хьажа дий харц, хьажа дий шин вежарий. ВаллахӀи, биллахӀи, цул ирча болх бе бац, бусалба яхаш санна. ТӀаккха вай мехка мел вола Ӏалам духьал ваьннав цу кино. Из кино ма хьокхийта. Укх мехка мел вола Ӏалам эл ваьнна волаш. ХӀай, вай кӀезига дий хьона, 21 век, дий вай 21 век? А? Совча тулгӀа ял, а, дий хьо яхаш. ХӀана совча дий дийша, эл баь ба яхаш. КӀезига дий хьона, дийша нах кӀезига подтянуться де деза йоах 21 века. КӀезига дий хьона, цу мо кино хьажа, иштта кӀезига хуле, болх бе беза цар йоах. ВаллахӀи, биллахӀи, укх къаман мунафикъ нах из хӀама леладеш бар уж. ВаллахӀи, аз чӀоагӀа тамаш хӀама яхар аз. Ший дезалхо дӀа мишта тохийтаргва из кино да? Ший дезалхо дӀа мишта тохийтаргва? А хьа дезалхо дӀа мишта тохийтаргва, аз мо бӀеха хӀама хьаде. Хьажа дийша цига. Ай, валлахӀи, да ца хьаллахь. Ша дешаш дагӀа, боккхагӀбараш дешаш дагӀа, да, фу, советски Ӏаьдал волча хана сона мел яц, бакъ ишкол дешаш ваьлла со, кераста моттигашка из лийхьа хьехадал. Бераш хьалхашка ахи буда бац хьехаш сона дайнадац. Шоана дайнадий? Сона дайнадац. Аз уж хьачуена учитель хьачуяьлла. Хьеха хьачуяьлла учитель, ер бесна мах Ӏатаса яхаш. Цу берашта хьеха хьачуяьлла учитель. Хьачуяьлла учитель, фу яр. Накъа латтаргвоацаш. А цо йоах, йихи яхаш ши ученица, валлахӀи, тахан из хӀама ала дезе ма ховргдацар сона. Тахан из сай ала дезе ховргдацар сона. Иштта йоах, Даьллахь, бехк ма хулаш. Стерва йоах, мичахьа яйтай хьо вай прическа, йоах, со а ма яр зенг йоах ученица. А нах доаллаш да из, 21 век да из, и нах юхамаччахьа боахаш да из, ай. Бе, нах юхамаччахьа боахаш, наха юкъе во хӀама, во мел дар хӀама дождаш, наха юкъе бӀеха хӀамаш дождаш, уж хӀамаш да, вежарий. Жури шоай Даьла луш, шоай дезал лорабе цу хӀамах. Хьал вай, хьалха хьахьар из. Вай хинна бола овлияш бий, цар шоай дезал бохийтаргбарий цига чай. Цар шоай истий бохийтаргбарий цига сниматься де. Цар шоай дезал бохийтаргбарий цига. ВаллахӀи, биллахӀи, уж бахийча, Дала из дарж лургма дацар царна. ВаллахӀи, уж цар бахийтача, Дала шоай даржах дохабергбар уж. А? История одного класса яхаш. Дала иман, сабар лолда вайна. Дала низ лолда вайна. Дала баркал болба вайна. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه من خلقه وصفيه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في سبيل الله حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، فهل وجدتم ما وعدكم ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم أن لعنة الله على الظالمين، الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون. Лакха волча Дала йоах Къуръан тӀа: кхоана къемата дийнахьа, нийсхо хургйолаш йолча дийнахьа, масса долаш долча халкъа юкъе Дала хьаькъал денна а, хьаькъал ца денна а долаш долча халкъа юкъе нийсхо Дала яьчул тӀехьагӀа, ялсмала водар ялсмала вахачул тӀехьагӀа, жожагӀате водар жожагӀате вахачул тӀехьагӀа, ялсмала боахкаш болаш бола, жожагӀате боахкаш бола, ялсмала боахкаш болаш бола дай кхайкаб, жожагӀате боахкаш болаш бола дай кхайкаб, ялсмале боахкаш бола дай. Царна хоаттаргда цар: Дала тхона яь чӀоагӀо хьакхоачашъяьй, ялсмале лургья яхаш Дала тхона яь чӀоагӀо кхоачашъяьй, аргда цар. ЖожагӀате хургья яхаш Дала шоана яь чӀоагӀо кхоачашъяьй шоана, аьнна хоаттаргда цар. قالوا نعم, бакъда, Дала тхона яь чӀоагӀо, жожагӀате хургья яхаш Дала тхона яь йола чӀоагӀо хьакхоачашъяьй, аргда жожагӀате боахкачар. Царна юкъе из къамаьл долча гӀолла кхайкаш вар кхайкаргва, Даьла наӀалт хилда зулам деча наха, аьнна. МалагӀаш ба уж зулам деш болаш бола нах? الذين يصدون عن سبيل الله, Даьла динах нах юхабоахаш бола нах ба уж. Даьла дин лела ца дайташ, Даьла динах нах юхабоахаш бола нах ба шоана зулам деш болаш бола нах, аьнна, кхайкаш вар кхайкаргва, Даьла наӀалт хилда царна. Кхалнахага шоай духьал ма леладе, ер бусалба динца дац шоана, ер вай форма яц цар яхараш ба шоана. Ламаз ма де яхараш ба шоана, марха ма кхаба яхараш ба хьона уж. Вайна хеталу сага шийна ца доагӀаш санна хӀама. Уж ба хьона Даьла дин лела ца дайтараш, Даьла динах нах юхабаьха нах, уж ба хьона, йоах Дала. Даьла динах нах юхабоахаш, из Даьла дин, из Даьла никъ нийса лела ца дайташ, нах ба хьона, йоах Дала. وهم بالآخرة هم كافرون. Къематденца керастал даь нах ба хьона уж. Къематди доагӀаргда яхаш дог тийша нах бац хьона, йоах Дала Къуръан тӀа. Тахан саг яхаш дола хӀама доккха хӀама да. Зулам яхаш дола хӀама доккха хӀама да. Зулам яха хӀама ирча хӀама да, моллагӀчо из деш дале а. الظلم ظلمات القيامة. Зулам къематден боадонаш я. Зулам къематден боадонаш я. Зулам даь болаш бола нах даькъала хургбац, йоах Дала Къуръан тӀа. Зулам даь болаш болча наха Даьла наӀалт аьннад Дала Къуръан тӀа. Зулам къематден боадонаш я, йоах. Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Дала йоах шоана, йоах пайхамаро: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Ва са лай, аз зулам сай дегӀа хьарам даьд шоана, аз зулам, йоах Дала, йоах пайхамаро, аз шоана юкъе хьарам даьд шоана, вӀаший зуламаш ма леладе, йоах вайга Дала. Бусалба саг яхар, бусалба сага сий, бусалба сага сий, бусалба сага цӀий, бусалба сага дегӀ, дегӀ дина ма чӀоагӀа лерхӀаме даьд из. Вайна цунах вай йиш меттел мара вайна из ца хете. Вайна атта вала аьле, а даьд хьаве веза из хьаьна. Ай, ве везаш вар из. Ай, вер ма кхы хӀама доагӀац из, атта-м да вайна деций. ВаллахӀи, биллахӀи, Далла ма атта дац шоана, вежарий. ВаллахӀи, биллахӀи, жоп-м ца да вай цу къамаьлах. Вай динал чӀоагӀа адам яхаш дола хӀама лорадеш цхьаккха дин дина дац динашта юкъе. ВаллахӀи, биллахӀи, вай динал чӀоагӀа адам яхаш дола хӀама лорадеш цхьаккха дин ма дина дац хьа. Дала ший лораде ший тӀаийца да пхи хӀама. Дала ший лораде тӀаийца пхи хӀамах хӀама да сага са. Сага хьай сина тӀакхувда бокъо енна яц хьона Дала. Хьай дегӀа тӀакхувда бокъо яц хьа. Хьай дегӀ де бокъо яц хьа. Хьай дегӀ зуламех тувса бокъо яц хьа. Дала йоах Къуръан тӀа: من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. Цхьа дегӀ дийна сага, укх лаьтта тӀа мел волча сага вийнача сага хулаш дола яздаьд оаха, йоах Дала. ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. МоллагӀча бахьанца цхьа дегӀ дийна дита саг, хьабита кӀалхардаьккха дале а, хила догашка кӀалхардаьккха дале а, догашка кӀалхардаьккха дале а, цхьа дегӀ дийна дита сага, укх лаьтта тӀа мел волча сага вийна дита сага хулаш дола яздаьд оаха цунна, йоах Дала. Вай цхьа Ӏа соцаде, вежарий, кхоачалургда вай. Вай цхьа Ӏа вай соцаде кхоачалургда вай. ВӀаший хьакъаш даьнна вай чӀоагӀа, вӀаший тӀакхувда вай чӀоагӀа, вӀаший сийнаш тӀакхувда вай чӀоагӀа. Саг веррича мо хетац вайна, котам юр мо ма хетац вайна саг вувш. Хьакъаш даьнна вай цу хӀамашта, хьакъаш даьнна вай вай цӀийнашта, хьакъаш даьнна вай. Вай цхьа Ӏа соцаде кхоачалургда вай, хӀалакхургда вай, вежарий. Цхьа тоба соцаде декъаза долаш да вай, хӀалакхургда вай, хӀалакхулаш латт вай. Цхьа тоба соцаде, ер хӀама соцадолаш дац шоана. Боккъала шоай Даьла ду шоай шоайла ма доаде, шоайла тӀа ма кхувда, шоайла сийна тӀа ма кхувда, шоай Даьла ду шоай дахийта адам. Боккъала, боккъала шоай Даьла ду шоай цхьа са къайладалар бусалба сага доккха хӀама да шоана, бусалба сага цхьа са къайладалар доккха хӀама да шоана, вежарий. Даьла Элчано аьннад, عليه الصلاة والسلام, цхьа саг вувш, укх лаьтта тӀа мел вола саг юха лаьцача, из вӀашагӀ мел хетта вола саг Дала жожагӀате гулдергда ма вар, йоах Элчано. Дала жожагӀате бахийта ма бар уж, цхьа бусалба саг вувш, укх лаьтта тӀа мел вола саг дагӀа лаьцача, уж берригаш нах Дала жожагӀате бахийта ма бар, йоах пайхамаро. Бусалба саг лечул, Далла гарга атта да хьона, йоах Даьла Элчано, сигала лаьтта хьакхар хьадалар атта да хьона бусалба саг лечул. Амма чӀоагӀа хьурмат дайна вайла, амма чӀоагӀа хьурмат доадаьд вайла. Амма чӀоагӀа зуламаш да-кх вай вӀаший деш дараш, ма чӀоагӀа зулам да-кх вай леладар. Наьха хьакъ доацачо наьха хьакъ доаш, саг вувцачо саг вувш, наьха хӀама лочкъаяьчо хӀама лочкъаеш. Ай, бусалба наьха мехка маьрша ма шиз вай хьахийча дийшача дай, хьайран хьай бийса цӀагӀа яьккха маьрша Ӏовижа хьалатта маьрша ма шиз вай бусалба наьха мехка. Ма чӀоагӀа хӀалакхиннад вай, ма чӀоагӀа кӀалдисад вай. Ай, йоах, вай масса дола хӀама тоадаьд. Ай, валлахӀи, биллахӀи, сона бӀаргагуш хӀама дац из тоадаьд. Талхаш мара кхы, сона талхаш хӀама бӀаргагуш хӀама дац из. БӀаргаш дӀакъовла, масса долча хӀама бӀаргаш дӀакъовла тоадаьд ала. ВаллахӀи, биллахӀи, укхаза бӀаргагуш хӀама дац вай хӀама тоадаьд. МалагӀа дар да вай тоадаьр, хьаалсу динагахьа тоадаьд вай, дуненгахьа тоадаьд вай. МалагӀа да цхьа бахьан долаш хьавале вай динагахьа, вай динагахьа, дуненгахьа тоадаьд. Ой, мел яхар бакъ да. МалагӀа дар да вай тоадаьр динагахьа, дуненгахьа. Зулам е, саг вер е, харцо ювцар е, наьха хӀама даар е, наьха хӀамаш удер е, саг маьрша сувтар е, ма кхы хӀама дац вайцига доаллаш. Из да-кх вай мехка. ХӀама лочкъаяр е, наьха хӀама даар е, наьха хӀамаш удер е, во хӀама хьадар е, зулам дар е, из да-кх вай мехка. Аз хьанна дӀа ца яьлча, долмаш дале, дале, вежарий. Хьо а ца бӀарга хьежа ва. Ай, дӀаялча бутт валар оаш тӀаккха. Ай, валлахӀи, оаш дӀаялча бутт цхьа хьай. Цхьанне ала ма дезий, дезий, ай. Е молла, е пхьар, е цхьанне ала ма дезий, зулам да шоана. Да те зулам, боккъал шоай Даьла ду шоай совца ала ма дезий, дезий цхьанне ала. Цхьанне ца ала ма чакх. Еза ха я вай, боккъал الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج, йоах Дала Къуръан тӀа. Оаха шийна чу хьажол фарз даь дола бетташ, белгалдола бетташ да шоана. МалагӀа бетташ да? Шаввали, Зулкъаӏдаи, Зулхьиджаи. Шаввали, Зулкъаӏдаи, Зулхьиджаи белгалдола бетташ да шоана. Оаха шийна чу шоана фарз даь хьажол оаш дехкаш дола белгалдаь бетташ да шоана, йоах Дала. Из хьажол оаш дӀадийхкача цу бетташкахь, ولا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. Цу хьажолгахь хӀамаш къувсаш яц шоана, вӀаши гӀерташ яц шоана оаш хьажол дӀадийхкача, йоах Дала Къуръан тӀа. وتزودوا, кхача бе шоашта, кхача эций вай, ай, хӀай, аьхки дӀавахе, йол хьакхе кхача бой вай, хӀай, аьхки дӀавахе, квартал дӀаайе, квартал хьаяьккхе кхача бой вай, ваш хьай ба. وتزودوا, кхача бе шоашта, йоах Дала Къуръан тӀа. فإن خير الزاد التقوى, къематдийнахьа Ӏа кечбеш бола кхача малагӀа ба хой хьона, хӀай? فإن خير الزاد التقوى, Даьлах кхерал дикагӀа кхача бац хьона къематдийнахьа. Хьо дунен чухь Даьлах хьо кхерало совнагӀа дикагӀа бола кхача хӀама къематдийнахьа хургбац хьона. Массавар дагӀа вай, валлахӀи, биллахӀи, цхьа дин дус ма дац вай хьона. كل من عليها فان, укх лаьттан бутт тӀа мел вар дӀаваргва шоана, йоах Дала. Дика лийнар кхалхаргва шоана, во лийнар кхалхаргва шоана. Дика лийначун Даьлах кхераш ялсмале хургья шоана, во лийначун, харцахьа лийначун жожагӀате хургья шоана, вежарий. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, вай укх Дала бакъ ма дус хургхилар вайна. Вай ца теший, цхьабакъда бӀаргашта бӀарга меттиг вайна из Дала. Дунен чухь вай цох ца теший, валлахӀи, Дала бӀаргашта бӀарга меттиг вайна из. Дала йоах Къуръан тӀа: ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Дунен чухь шо хьалъайлелар, йоах Дала, шоай базарашкахь. Цул тӀехьагӀа фу хургда шоана? Кашамашка зерате гӀоргда шо, йоах Дала. Кашамашка дӀадохкаргда шо, йоах Дала Къуръан тӀа. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. Дунен чухь дӀаюхам леларгда шо, шо кашамашка дӀадахалца, йоах Дала Къуръан тӀа. كلا سوف تعلمون, цу хана ховргда шоана, йоах Дала. ثم كلا سوف تعلمون, тӀаккха ховргда шоана, йоах Дала. كلا لو تعلمون علم اليقين, белгала ховргда шоана, йоах Дала. لترون الجحيم, белгала жожагӀате бӀаргагойтаргда, йоах шоана, йоах Дала. Шун дегӀа бӀаргашта жожагӀате йойтаргда, йоах шоана, йоах Дала. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Аз шоана деш дикагӀа дунен чухь, аз шоана деннача барзкъанах, аз шоана деннача хинах, аз шоана деннача тӀабагӀача хьайбах, аз хеттаргья, хоаттаргья шоана, мишта хьадаллалца. كلا سوف تعلمون, ханне ховргда шоана, йоах Дала. Ца хайша дац шоана, жожагӀате бӀаргагойтаргья аз шоана. Аз дунен чухь шоана даь дикагӀа дий, валлахӀи, аз хоаттаргба шоана, йоах Дала Къуръан тӀа. Шуга ца хаьттача Ӏайха ма вац со. Аз шоана дӀаденна дола барзкъа сенна оалахь леладаьд оаш? Аз хьайна енна машен малагӀча оалахь лелаяьр Ӏа? Аз хьайна денна рузкъа мишта дахьар Ӏа? Шуга ца хаьттача Ӏайха ма вац шо, йоах Дала Къуръан тӀа. Ай, соцай, бокъо, шоай Даьла да шоай соцай, хӀай. فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Дунен чухь вай кхача бола кхача бий, Даьлах кхерал дикагӀа кхача кийчбергбац вай, керттача хьалаш кхайкача дийнахьа. Дала хьайбашта юкъе нийсхо еча дийнахьа, дунен чухь Даьлах кхерал дикагӀа кхача бац шоана, йоах Дала Къуръан тӀа. Даьла Элчано аьннад, عليه الصلاة والسلام: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. Де ма дезза даь долаш дола хьажол, ший де ма дезза даь долаш дола хьажол, ليس له جزاء, бекхам бац шоана цун, إلا الجنة, ялсмале мара бекхам бац шоана цун, йоах. Дала шийна чухь фарз даь, цу пхе бӀаьвагӀа цхьа бӀаьвагӀа ба хьажол. Из хьажол вай хьадехкаш дола бетташ да ераш, еза хила йиш я ер, беркате хила йиш я ер, шоай Даьла да шоай йита хила беркате йолаш наха. Бехк гунахь доацача наха йита ер бекъал шоай Даьла да шоай. Массанега яхац аз, вежарий, моллагӀчарга яхац аз. ХӀана цхьанне ца аьлча доаллац из, цхьанне ца дийцача доаллац ер, вежарий. ХӀана вай Ӏохайша дагӀаш кхоачаш да вай? ВӀаший валлахӀи хьакъаш даьнна чӀоагӀа, боккъала еза хӀама йита наха. Вай гӀурба деш дола ха я ер, еза ха я ер. Дала ший Къуръан тӀа хьоахадаь, белгалдаь да хьажа. Дала йоах Къуръан тӀа: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. Эггара хьалха укх лаьтта мо тӀа, эггара хьалха Ӏооттадаь долаш дола цӀа, йоах Дала Къуръан тӀа, Макка долаш дола цӀа да хьона, йоах Дала. ولله على الناس, Даьла духьа наха тӀа да хьона, حج البيت من استطاع إليه سبيلا. ХьажцӀа дӀаваха юха ший низ кхоаче, хьажцӀа ваха фарз даь да лаьча, йоах Дала Къуръан тӀа. ومن كفر, цул тӀехьагӀа керастал даь саг, из мел йола белгалонаш шийна бӀаргайайначул тӀехьагӀа, ИбрахӀим пайхамар тӀалаьтта кхера шийна бӀаргабайначул тӀехьагӀа, из мел йола белгалонаш шийна бӀаргайайначул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа керастал даь саг, فإن الله غني عن العالمين. Даьла укх дерригача Ӏаламах ваьхий ва шоана, йоах. Даьла хьашт вац шоана, оаш леладеча гӀулакха Даьла хьашт вац шоана, укх дерригача Ӏаламах Даьла ваьхий ва шоана, йоах Дала Къуръан тӀа. Даьла Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: «لو اجتمعت الجن والإنس على أن ينفعوك لا ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك». Укх лаьтта бутт тӀа мел бола адамий, жинний вӀашагӀкхийтта, хьона пайда бе уж эттачул тӀехьагӀа, Дала хьона яздаьча пайдал царна пайда бергбац цар, йоах Элчано. Укх лаьтта бутт тӀа мел бола адамий, жинний вӀашагӀкхийтта, хьона уж зе де эттачул тӀехьагӀа, Дала яздаьчул совгӀа зе дергдац хьона, йоах. Массаварг кхер, зулам хилар кхер, массаварг цхьабакъда, цхьанне ца аьлча бац цу жири. Еза ха я ер, беркате йолаш йола ха я ер, гӀурба тӀадоагӀаш йола ха я ер. Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, пайхамаро даь долаш дола, доккха долаш дола суннат тӀадоагӀаш йола ха я ер, вежарий. Боккъала я ха йита вай, хӀай. Совцайца хьа саг, цу цхьа совцайца цхьа аш. Цхьа аш вай совцайца хьанер сабар дори, тӀадоагӀа хӀама дарий вайна юкъе. Лакха волча Дала иман, сабар лолда вайна. Лакха волча Дала барт цхьа болба вай. Дала тоадолда вай, Дала нийсдолда вай. Дала масса долча гӀулакхашка совдоаккхалда вай, дика мел долча гӀулакхашка Дала нийсдолда вай, вежарий. Ер къамаьл чакхдоаладар аз аргда шуга, хьалха тахан вай цу гӀурбан ди вай хьайбаш хьакхувл вай. Хьанал да шоана хьадоаладар, дохкар хьанал да, вежарий. Цхьабакъда уж хьайбаш, диваш хьадоаладеш дола хьайбаш, вай цхьацца хӀамаш теркал де деза царгахьа. Сакхаташ дий царга дохкаш долаш дола сакхаташ, сакхат доацаш хила деза вай гӀурба деш долаш дола хӀама. ФуннагӀа дале, цхьацца йола моттигаш шариӀато могаяьй, хӀаьта динца вай гӀурба дохке сакхатах цӀена хила деза из. Цудухьа вай хьакхувлаш дола хьайбаш дий, сакхатах цӀена хилий. Хьадоаладе сакхат долаш дола хьайбаш, телефон етт вай дӀа, иштта хилча мегаргдарий, фуннагӀа хилча мегаргдарий, хӀана хьадохка ма деза, деза, мишта дехка, нах Ӏеха бе фуннагӀа де. Цудухьа вай хьакхувлаш дола хьайбаш сакхатах цӀена хилий. Уж Дала мукъалахь вай дин дуси вай ца доадой нагахьа санна, вай Дала мукъалахь уж белгалдергда шоана. Дала мукъалахь вай ца хагашчан ца лей, тохкина вай ца лей, Дала мукъалахь уж хӀамаш вай дувцаргда, белгалдергда. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر جماعة.